بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Арбаун ан-Навави тӀера 11-гӀа хьадис. عن أبي محمد الحسن بن علي بن أبي طالب سبط رسول الله صلى الله عليه وسلم وريحانته رضي الله عنهما قال. ХӀара хьадис Аби Мухьаммад олуш волчу Ал-Хьасан ибн Ӏали, Ӏелин кӀанта Хьасанах лаьцна дийцина хьадис ду хӀара. ТӀаккха пайхамар йоӀ кӀант ву иза, тӀаккха пайхамара хаза хьожа йогӀуш ду, зезаг ду аьлла шен иза. Хьош олуш хилла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цунах, тӀаккха цуьнан вешех Хьусайнах. Цо элира оцу Хьасанас, АллахӀ реза хуьлийла цаьршинна: قال: حفظت من رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элчанегара ша Ӏамийна аьлла. Вайна Ӏамош ду цо хӀинца. دع ما يريبك إلى ما لا يريبك. Хьайн шеко йолу хӀума шеко йоцучуьнций Ӏад юьтийла аьлла. رواه الترمذي والنسائي. И хьадис дийцинарг, хьадис дийцарехь волчу шина Ӏелам стага дийцина ду, цхьаъ Тирмизи ву, важа Насаи олуш ерг ву. وقال الترمذي: حديث حسن صحيح. Тирмизи олуш волчо аьлла, и хьадис дика хьадис, сахьихь хьадис ду иза аьлла. الشرح, оцу хьадисан кхетам балар. МаьӀна, хӀун ду оцу хьадисах лууш дерг? Ал-Хьасан ибн Ӏали ибн Аби ТӀалиб. Ӏелин кӀант Хьасанах лаьцна дийцина ду иза, رضي الله عنهما, шинна реза хуьлийла цаьршинна, Ӏелина, цуьнан кӀантана Хьасанина, سبط النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар йоӀ кӀант ву иза. والسبط, и сибт бохуш долу и дош, هو ابن البنت, йоӀ кӀантах олуш ду иза. ЙоӀ кӀантах Ӏарбо моттара ас-сибт олу. وابن الابن يسمى حفيد. КӀентан кӀант валахь, внук олу цунах, хьафид олуш ду, дош олуш ду иза, внук. وقد وصفه النبي صلى الله عليه وسلم, Делан элчано, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, куц хӀоттийна оцу Хьасана, بأنه سيد, эла ву иза аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Хьасанах эла ву аьлла иза. فقال, цо аьлла: إن ابني هذا سيد, хӀара сан кӀант, аьлла пайхамара шен йоӀ кӀантах, эла ву шуна хӀара аьлла. وسيصلح الله به بين فئتين من المسلمين, бусулба нахах йолуш йолу вовшийн дов даьлла йолуш йолчу шина йоккха тобанна юкъахь АллахӀа хӀокхунах бахьана а дина, маслахьат дийр ду аьлла цо. وكان الأمر كذلك, цо ма-оллура и болх хила а хилира боху. فإنه بعد أن استشهد علي بن أبي طالب رضي الله عنه بويع بالخلافة للحسن. Ӏела дӀакхелхинчул тӀаьхьа, Дела реза хуьлийла цунна, и дӀакхелхинчул тӀаьхьа Ӏела. Оцу Ӏелин кӀантана Хьасанина и халифа хир ву аьлла, и Ӏела дӀаваьллачул тӀаьхьа байӀат дира боху наха. تنازل عنها لمعاوية رضي الله عنه. И хилафат бохуш долу хӀума оцу МуӀавиятан Ӏаддитира боху Хьасанас. فأصلح الله بهذا التنازع بين أصحاب معاوية وأصحاب علي رضي الله عنهما، وحصل بذلك خير كثير. Хьасанас шен наха дина долуш долу и байӀат, хьо ву халифа, хьан да дӀаваьллачул тӀаьхьа аьлла, и цо Ӏадитина долуш долу оцу МуӀавиятан и хилафат бахьанехь, царна юкъахь хаза нехан санна боккха барт а хилира, МуӀавияна тӀаьхьахӀиттина болуш болчу нахана юкъахьий, Ӏелана тӀаьхьахӀиттина хила болуш болчу нахана юкъахь хаза нехан санна боккха барт а хилира, цунах хаза нехан санна беркат а хилира, боккха пайда а белира боху. Пайхамара ша дийна волу заманчохь аьлларг ду-кх иза. Шина бусулба тобанна юкъахь маслахьат дийр ду хӀокху шен кӀанта аьлла-кх пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И ду и маслахьат. وهو أفضل من أخيه الحسين رضي الله عنهما. Пайхамара йоӀ ши кӀант хилла-кх, йоӀа ши кӀант хилла, Хьасан, Хьусайн. Цара шиннах гӀолехь лоруш хилла Хьасан, Хьусайнал а. لكن تعلقت الرافضة بالحسين لأن قصة قتله رضي الله عنه تثير الأحزان. Я рафиза олуш болу шиӀиташ юкъахь уггар боьха течение нах а, уьш а оцу Хьусайнах тасабелла бу, и хехавар, тӀаккха и хьеставар, иза чӀогӀа хетар, хӀунда аьлча и вер дуьйцуш долу дийцар хаза нехан санна чӀогӀа адам гӀайгӀане хуьлуьйтуш долу дела. فجعلوا ذلك وسيلة, тӀаккха и вер цунна чӀогӀа хала а хилла дела, и хӀума бахьанехь нахана, и хӀума бахьанехь нахаца, нахана и айина лелаш бу уьш боху. ولو كانوا صادقين. Нагахь санна и шиӀиташ, Рафида олуш йолу, и царна юкъахь йолу и течение, бакълуьйш балахьара, في احترام البيت، في احترام آل بيت، آل البيت, пайхамар цӀийнан охӀла шаьш лоруш ду бохуш долчу хӀумангахь уьш бакълуьйш балахьара боху, لكانوا يتعلقون بالحسن أكثر من الحسين. Оцу Хьасанах тасабалар чӀогӀа хир дара церан, и цаьршиннах везо а, гӀолехь а волу дела, оцу Хьусайналла а боху. لأنه أفضل منه. Хьусайналла а Хьасан веза волу дела. ТӀаккха уьш харцлуьйш хилар иза а дукха боху, цхьа белгало ю иза боху. И Рафида бохуш болу нах а и Хьусайнца чӀогӀа айина хилар бахьана долуш, Хьасан цул веза волуш шаьш. وأما قوله, цо цигахь аьлла долуш долу дош а пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, وريحانته, райхьана ю шен иза аьлла пайхамар. الريحانة, и райхьана бохуш йолу хӀума, хӀун ю хьуна аьлча, هي تلك الزهرة الطيبة الرائحة, хаза хьожа йогӀуш йолу цхьа зезаг ду иза боху. Хьасанин, Хьусайнин хьош олуш хилла цо, райхьаната, шен хаза хьожа йогӀуш долу ши зезаг ду-кх шу шиъ олий, пайхамар хьош хилла и шен йоӀ ши кӀант Хьасан, Хьусайн. وقد وصف النبي صلى الله عليه وسلم الحسن والحسين بأنه Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цигахь аьлла долуш долу дош а, دع, Ӏад дуьтийла бохуш ду. أي اترك, Ӏад дуьту ахь, Ӏад дуьтийла ахь, ما يريبك أو ما يريبك, хьайн шеко хуьлуш долу хӀума. أي ما يلحقك به أو ما يلحقك به ريب، ريب وشك وقلق إلى ما لا يريب، إلى ما لا يريبك. Хьайн шеко хуьлуьйтуш, хьайн син паргӀато дӀа а йоккхуш, хьайна цхьа гатто хуьлуьйтуш ду, хьайна деш долу хӀумангахьа, и хӀума дӀадоккхийла ахь боху, и хӀума ца хуьлуьйтуш долчу хӀуманций, и шеко дӀаойуш долчу хӀуманций боху. أي إلى شيء لا يلحقك به ريب ولا قلق. И шеко дӀаойуш долу хӀума дуй, хьайн син паргӀато хуьлуш, и шеко дӀа а йоккхуш долу хӀуманций, и шеко дӀайоккхийла ахь хьайн боху ду иза. وهذا الحديث من جوامع الكلم. ХӀара хьадис Дала пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, делла долуш долчу дуккхачу ниӀматан ниӀмат ду иза, кӀеззиг долуш долчу къамелехь дуккха маьӀна чулоцуш долу хьадисех хьадис ду хӀара. وما أجوده وأنفعه, ма чӀогӀа пайдехь ду-кх и хьадис боху, للعبد, Делан лайн, إذا سار عليه, цу тӀехь цо шен дахар дӀадехча. Делан лайна ма чӀогӀа пайдехь хьадис ду-кх иза, цо шен дахар оцу хьадисах терра дӀахьош хилахь боху. فالعبد يرد عليه شكوك في أشياء كثيرة. Муьлххачу Делан лайна тӀеӀиттадала шен дахалехь тарлуш ду-кх шеконаш йолуш долу хӀуманаш боху. Шортта, فنقول, тӀаккха и санначуьнга вай олу боху: دع الشك إلى ما لا شك فيه, шеко йолуш долу хӀума шеко йоцуш долчу хӀуманций дӀадаккхахь боху. حتى تستريح وتسلم, хьо син паргӀата хила, и санна долуш долчу хӀуманах хьо лара а вала. فكل شيء يلحقك به شك, муьлхха хьуна шеко тӀейоуьйтуш долу хӀума, وقلق وريب, хьуна син паргӀато тӀейоуьйтуш долу хӀума, اتركه إلى أمر لا يلحقك به ريب, шеко йоцуш долу хӀуманца дӀадаккхахь иза. وهذا ما لم يحصل إلى حد الوسواس, хьуна шайтӀано дагатуьйсуш долу хӀуманна тӀе цо хьо вуьгуш вацахь, и дацахь иза. Цу тӀе кхаччалц долу хӀумангахь ду иза боху. فإن وصل إلى حد الوسواس فلا تلتفت إليه. Амма хьуна шайтӀано хӀума дагатийса долий, делахь иштта дирий теша, ца дирий теша, иштта дарий теша, дар ца теша бохуш долу. ШайтӀано хьайна хӀумаш дагатийса долахь боху, и санна хӀуманега дӀа ма хьажахь боху, и терго ма ехьа оцунна боху. وهذا يكون في العبادات, и санна долуш долу хӀума, и шеко йоцучуьнций шеко ерг дӀаайар бохуш долу хӀума, иза практиковать деш ду боху массех хӀумангахь. Ӏибадаташкахь практиковать лелош хӀума а ду иза, ويكون في المعاملات, нахана юкъахь лелош долчу хӀумангахь хир ду иза, ويكون في النكاح, зуда яларехь хир ду иза, масалан, ويكون في كل أبواب العلم, Ӏилман массо а дакъошкахь а хир ду иза боху. ومثال ذلك في العبادات. И санна долуш долчу хӀуманга и хьадис практиковать муха дийр ду боху, масал муха хир ду цунна Ӏибадаташкахь боху. Масалан, رجل انتقض وضوءه, цхьана стеган ламаза карардаьлла-кх боху. رجل انتقض وضوءه, цхьана стеган ламаз карардаьлла, ثم صلى, ламаз дина цо цул тӀаьхьа. وشك هل توضأ بعد نقض الوضوء, шен ламаз карардаьллачул тӀаьхьа, шен ламаз карардаьлла теша, или ца даьлла теша боху шеко кхоллаелла-кх цунна. أم لم يتوضأ. ومثال ذلك في العبادات. Ӏибадаташкахь цунна масал муха ду аьлча, юха олу вай. رجل انتقض وضوءه. Цхьана стеган ламаз карардаьлла. ثم صلى, и ламаз карара даьллачул тӀаьхьа ламаз дина цо. وشك, цул тӀаьхьа шеко кхоллаелла-кх цунна. هل توضأ بعد انتقاض الوضوء, и ламаз эшначул тӀаьхьа, и ламаз карара даьккхинерий теша ша, или ца даьккхинера теша ша? أم لم يتوضأ, я ца эцнера теша ша? Ламаз карара даьллачул тӀаьхьа, ламаз эцна цо, и юха ша, и эцна долу ламаз, ша ламаз динчул тӀаьхьа, шеко кхоллаелла-кх цунна, делахь, и сан ламаз карара даьллачул тӀаьхьа, юха карара а даьккхина дирий теша аса ламаз? И ламаз карара даьллачул тӀаьхьа, юха ийцирий теша аса и ламаз аьлла, шеко кхоллаелла цунна боху. فوقع في الشك, хӀокхахь шекон чу вуьйжу иза боху. فإن توضأ فصلى، فإن توضأ فالصلاة صحيحة. Цо нагахь санна ламаз эцна хиллехь, и ши карара даьллачул тӀаьхьа ламаз дале, ламаз эцна хиллехь боху, цуьнан ламаз нийса хуьлуш ду-кх боху. وإن لم يتوضأ, и ламаз карара даьллачул тӀаьхьа цо ламаз карарна даьккхина ца хиллехь, то есть юха ламаз цо эцна ца хиллехь боху, فالصلاة باطلة, тӀаккха цуьнан ламаз а доьхна хуьлу-кх боху. وبقي في قلق, тӀаккха шеконехь вуьсу иза, гаттонехь хуьлу иза боху, и цунах хӀун ду ца хууш нийсаниг. Цо хӀун дан деза боху? فنقول, цуьнга олу вай: دع ما يريبك إلى ما لا يريبك, хьайн шеко йолу хӀума хьайн шеко йоцучуьнца дӀаайахьа, олу вай цуьнга. ДӀадаккхахь, муха хир ду хӀинца хӀокху хӀумангахь? И санна досточу хӀумангахь муха хир ду? Шеко йолу хӀума шеко йоцучуьнца дӀаайар. فالريب هنا صحة الصلاة. ХӀинца хӀокхахь вай шеко ерг хӀун ду? Ламаз нийса хили вай или ца хили вай? Или вай дина долу ламаз нийса хили, ца хили? وعدم الريب أن تتوضأ وتصلي. ХӀинца хӀокхахь и шеко йоцуш долу хӀума хӀун хир ду, и шеко дӀайоккхуш долу? Юха ламаз эцна, юха ламаз дар хир ду-кх боху. ХӀинца юха олу вай иза вай дешнашций. Цхьана стага ламаз карара даьлла цунна, и ламаз карара даьккхина цо. Карара даьлла цунна ламаз, йо, и ламаз эцна цо. Цул тӀаьхьа ламаз дина цо. Делахь и шен ламаз карара даьлла, ца даьлла уверен вац, делахь и билггала, и эцна теша ас и ламаз, или ас ламаз эцна дацара теша, шен ламаз эцна, ца эцна шеко ву иза, и карара даьлла, ца даьлла шеко яц цунна. Ламаз карара даьлла дагадогӀу цунна шен. Юха эцна боху цо ша, эцна бохуш Ӏаш ву ша ламаз. Ламаз дина цо. ХӀинца шеко кхоллаелла цунна, делахь ас и билггал ийцира теша, и ца ийцира теша ас и ламаз. В этом случае, цо нагахь санна и ламаз эцна хилехь, и ламаз кхочуш хуьлуш ду цунна, и ламаз цо карарна ца даьккхинехь, и ламаз хуьлуш дац цунна. Ламаз карахь ца хилча, ламаз ма ца хуьлу цунна. Цундела и цунна ламаз тӀехь йолу дела и шеко. И ламаз эцарца, и ламаз цунна хуьлуш ца хуьлуш долу дела, цо хӀун дийр ду боху? ХӀокхахь и правило, и хьадис цо лелош хилча боху, и ламаз юха карара даьккхина юха дийр ду цо, тӀаккха шеко йоцуш и ламаз хир ду цунна боху. وعكس المثال السابق, вай хӀинца далийна долуш долчу масалана нийса бӀостанехьа дерг муха хир ду боху? رجل توضأ ثم صلى. Цхьана стага ламаз эца а эцна, билггал хаа а хууш эца а эцна, и ламаз дина-кх цо. وشك في انتقاض وضوئه أم لا. И ламаз динчул тӀаьхьа шеко кхоллаелла цунна, делахь и сан ламаз карара делира теша или ца делира теша. Сан карахь эцна цо и ламаз уже. Карахь долуш ламаз дина цо, тӀаккха и шен дина долуш долу ламазан и шен ламаз карара делира теша, ца делира теша шеко кхоллаелла цунна. То есть ламаз эцна теша, ца эцна теша шеко яц, и ламаз эцначул тӀаьхьа и карара делира теша или ца делира теша шеко кхоллаелла цунна боху. فنقول, тӀаккха оцу хӀумангахьа иза правило ялайо вай боху, иза хьадис. دع ما يريبك إلى ما لا يريبك. Хьайн шеко йолу хӀума шеко йоцучуьнций дӀаайахьа боху вай цуьнга. ХӀинца и муха хир ду? عندك شيء متيقن, хьуна билггал хууш цхьа хӀума ду-кх хьоьгахь боху, وهو الوضوء. Айхьа ламаз эцнай билггал хаьа хьуна. Айхьа билггал ламаз эцар дага а догӀу хьуна, айхьа эцнай хаа а хаьа хьуна. ثم شككت هل طرأ على هذا الوضوء حدث أم لا. Делахь и эцна даьлла долуш долу ламаз, цу и ламаз дохош хӀума хьайгара даьлла или ца даьлла тӀехь шеко ю-кх хьан боху. فالذي يترك هو الشك, хӀокхахь Ӏадита езаш шеко ю боху. Ламаз эцна билггал хаьа хьуна, и ламаз карара даьлла ца даьлла тӀехь шеко ю хьан, и шеко Ӏадита еза ахь боху. هل حصل حدث أم لا, и шеко хӀун ю? И ламаз карара даьлла долуш хӀума хилла теша или ца хилла теша, и шеко Ӏадита хьоьга боху. وأرح نفسك, хьо паргӀат хилахь боху, واترك الشك, и шеко Ӏадда а йитахь боху. То есть, иза вай дешнашций аьлча, цхьамма ламаз эцна, и ламаз эцна вала а ваьлла, ламаз дина цо. Или ламаз деш ву иза. Ламаз дина цо или ламаз деш ву иза. Оцу ламаз тӀехь волуш или ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа хӀинца ойла кхоллаелла цунна, делахь и ас эцна долу ламаз карара делира теша или ца делира теша аьлла шегахь шеко кхоллаелла цунна, и эцар билггал дага а догӀу цунна, ша эцна иза. Но и шен карара даьлла ца даьлла тӀехь шеко ю-кх цунна. Уверен вац и карара даьлла аьлла. Хила мега, ца хила мега, делахь ца даьлла теша, даьлла теша бохуш, иштта шеконехь ву, и шеко Ӏадита боху хьоьга. И шеко Ӏадита, билггал и хьайн даьлла аьлла карарш, уверенность хьайгахь яций боху, и шеко дӀаяккхарца хьайн ламаз нисларахь боху ахь. ХӀунда аьлча эцар хьайна билггал дагадогӀу дела. وكذلك أيضا في النكاح. Оцу кепара ду шуна боху, оцу зуда яларехь боху. И муха ду? كما لو شك الإنسان في شاهدي النكاح هل هما ذوا عدل أم لا. Масалан, зуда яло заман чохь шиъ теш хила везаш ву, и шиъ, тӀаккха нийсо еш шиъ теш ву аьлла хила дийш ду. То есть, ши зуламхо хила везаш вац уьш шиъ, я харцонаш лелош ши стаг хила везаш вац уьш шиъ, хила ма веза волуш шиъ теш вац уьш шиъ, цаьршингахь шеко кхоллаелла кхахь боху. Хьалха цкъа мах бина ахь зуда ялош. Юха цхьа хан яц шанах, делахь и ши теш а зуда ялош хинах билггал тешаме варий теша, вацар теша, я нийсо еш ши стаг вар теша, я харцо еш ши стаг вар теша, и ши цхьа хан яц шанах, цуьнан ойла волавелла кхо боху. فنقول, и санначунна вай жоп муха лур ду боху? إذا كان الأمر قد تم وانتهى, зуда ялар боху хилла бала а баьлла, дӀабаьлла балахь, тоххара хьалха дина хӀума ду иза, فقد انتهى على الصحة وعدم القلق. И санна болуш болу боху хила а баьлла, дӀабаьлла болуш болу белхан тӀехь са ма гатде боху, иза хила а хилла, нис хилла ду иза, сагатдан дезаш хӀума дац иза боху. لأن الأصل في العقود الصحة. И санна долуш долу договоршка бохуш долу хӀумангахьа, шен бухехь и нис хилар, и нис ларар ду боху иза. حتى يقوم دليل الفساد, и билггал и договор доьхна договор ду аьлла вайн хӀума далил саццац, и ша в основе нийса лорур ду иза боху. Хьалха цӀогӀа тохар хила а хилла дӀадаьлла хӀума ду иза боху. И хӀума деза заман чохь хьо шеко йоцуш ахь дина, и цул тӀаьхьа цхьа хан яц шанах хьо юха и шеко кхоллаелар, и шеко лоруш яц боху маьӀна ду иза. А кхин масал ду, في الرضاع, зудчо бер шен шуранций дуздар. شك المرضعة, شك المرضعة, бер дузош йолу, шен шуранций бер дузош йолу зуда, зудчун шеко кхоллаелла боху: هل أرضعت الطفل خمس مرات أو أربع مرات. Зудчо, делахь и бер ас дузу заман чохь, пхиуза дузийра те ша иза, или диуза дузийра те ша иза, шиннах муьлхарг ду уверен яц и зуда. Билггал ца хаьа цунна, или диуза дузийна цо иза, или пхиуза дузийна цо и бер. ТӀаккха и шеко шегара дӀаяккха, хӀинца хӀун дан дезаш ду боху? نقول, вай цуьнга олу. И хьахдале, цуьнан жоп хьахдале, хьалха диуза, пхиуза бохуш дерг кхузахь хӀунда дуьйцу эр ду вай? Нагахь санна цхьана зудчо нехан бер пхиуза шен шуранца, тӀаккха шен шуранца и цо дуздой пхиуза. Пхиуза и бер оцу шуранна дузучуьра ша шен бат юха а доккху, юха а йоккхуш, дузза цо пхиуза и бер оцу зудчух дуьзнехьа, в этом случае и бер оцу зудчунна шен бер долуш санна лоруш ду цунна иза. И кӀант валахь оцу зудчун махьрам хир ву иза воккхалча, оцу зудчун йоӀ ялахь оцу йоӀана ваша а хир ву иза. То есть, махьрам лоруш ву-кх иза, цунна шен лоруш ву иза, цунна шен ваша санна лоруш ву иза. Цундела пхиуза вузийнехь, а диуза вузийнехь хуьлуш вац иза. Цундела боху цо, диуза вузийна теша, пхиуза вузийна теша, шеко йолу дела. نقول, и санна долуш долчу хӀумангахьа иза правило лело езаш ю цо. Хьайн шеко йолуш долу хӀума шеко йоцучунна дӀадаккха бохуш долу правило оцу хӀумангахь муха лелор ю? الذي لا ريب فيه الأربع. Оцу диъан диуза ду теша, шиуза, пхиуза ду теша бохуш долчу хӀумангахь шеко йоцуш дерг оцу зудчун диуза ду. То есть, диуза или пхиуза цо балахь, значит, диуза билггал хаьа цунна, пхиузалгӀачуьнгахь ю и шеко йолуш и зуда. والخامسة فيها ريب. فنقول, тӀаккха вай цуьнга хӀун олу? دع الخامسة. И пхиузалгӀаниг Ӏадитахь, и доцуш санна боху. واقتصر على أربع. Диуза ду аьлла хьайн билггал долуш долчу хӀуманна тӀетовжахь боху. وحينئذ, хьо диъ ду аьллачу хӀуманна тӀетевжича боху, لا يثبت حكم الرضاع, ахь пхиуза вакхийча хьуна хуьлуш волу махьрам бохуш долу хӀума дӀаделий хьуна цигара боху. То есть, ахь диуза бен вакха ца вина хьуна иза, или яккха ца йина хьуна иза, цундела хьан махьрам ца хуьлу хьуна иза, и хьан бер ца лору хьуна иза боху. Цу тӀе а товжий Ӏадитар, и гӀолехь ду хьуна боху, шеко йоцуш дерг хир ду хьан иза боху тӀаккха. هذا الباب باب واسع, и санна долуш долу хӀума хаза нехан санна доккха маьӀна чулоцуш хӀума ду иза, لكنه في الحقيقة طريق مستقيم. Делахь ахь дика хьаьжча цунна хаза нехан санна нийса некъ бу иза боху, шеко йоцуш долу хӀума Ӏадитар. إذا مشى الإنسان عليه في حياته حصل على خير كثير. Адамо шен дахарехь и правило лелайой боху, шеко йолуш долу хӀума шеко йоцучуьнций дӀа а нисдеш и лелахь, хаза нехан санна доккхачу дикане кхочур ву иза боху. دع ما يريبك إلى ما لا يريبك. Хьайн шеко йолуш долу хӀума шеко йоцуш долчу хӀуманций Ӏадиталахь бохуш долу правило иза. وقد تقدم أن هذا مقيد بما إذا لم يكن وسواس. И санна долуш долу хӀума, шайтӀано дагатийсар долуш долу хӀума бохуш долу хӀума дӀадаккхарца ду шуна боху. То есть, шайтӀано дагатуьйсуш хӀума дуй, иза юкъадогӀуш дац шуна цуьнга. فإن كان وسواسا فلا يلتفت إليه. ШайтӀано хӀума дагатийсарца и далахь боху, иза ма терго йийр яц цунна боху. وعدم الالتفات إلى الوسواس هو ترك لما يريبه إلى ما لا يريبه. Хьайн шеко йолуш долу хӀума шеко йоцуш иза дитар хир ду-кх шайтӀано хӀума дагатуьйсучу заман чохь а боху. ولهذا قال العلماء رحمهم الله, цундела аьлла-кх Ӏелам наха, АллахӀ къинхетам бойла цунах: الشك إذا كثر فلا عبرة به. Шеко дукха хуьлий, терго йийр яц цунна боху. لأنه يكون وسواسا, шайтӀано дагатийсарца хуьлуш и йолу дела. وعلامة كثرته, и дуккха а хилар муха хир ду хьуна аьлча, боху Ӏелам наха, أن الإنسان إذا توضأ, цхьана адамо ламаз эцча, لا يكاد يتوضأ إلا شك, ша ламаз моццаза оьцу шеко хуьлу-кх цунна. وإذا صلى لا يكاد يصلي إلا شك, ша ламаз дечу заман чохь ша ламаз моццаза до шеко кхоллало-кх цунна. فهذا وسواس فلا يلتفت إليه. И санна долуш долу хӀума и шайтӀано дагатийсар ду, цуьнан терго йийр яц цо боху. وحينئذ, цо и терго ца еш Ӏаддитар, يكون قد ترك ما يريبه, шен шеко йолуш долу хӀума Ӏаддитар хир ду-кх цо и терго ца еш Ӏаддитча, إلى ما لا يريبه, шеко йоцуш долчу хӀуманца. ومثال آخر, кхин масал ду оцу хӀуманна боху. رجل أصاب ثوبه نجاسة وغسلها. Цхьана стеган бедар тӀе нажас хӀума хьакхаелла-кх боху. И нажас хилла хьакхаелла меттиг цо йиллина-кх боху, пхи цӀе йиллина цо и меттиг. وشك هل النجاسة زالت أم لم تزل. ТӀаккха шеко ю цунна и йиллинчул тӀаьхьа, делахь и нажас хӀума дика дӀаяьллай-те сан бедар тӀера, я ца яьлла-те аьлла шеко ю-кх цунна боху. يغسلها ثانية, оцу хьолахь шозлагӀа юьллур ю цо иза. Оцу хьолахь шозлагӀа юьллур ю цо и бедар. ХӀунда? لأن زوالها الآن مشكوك فيه. И дӀаяьлла ца яьлла бохуш долчу хӀумангахь шеко кхоллаелла дела вай хӀинца. وعدم زوالها هو الأصل. И дӀаяьлла ца хилар, иза шен бухехь дӀаяьлла ца хилар хир ду боху. فنقول, тӀаккха вай цуьнга хӀун олу? دع هذا الشك وارجع إلى الأصل. И хьайн шеко дӀаяккха, асланга, шен бухехь долуш долчу хӀуманна тӀе а верза, واغسلها حتى تتيقن. Хьо билггал и дӀаяьлла аьлла хьайна хета а хетийта, кхин цкъа а йилахь иза боху. أو يغلب على ظنك أنها زالت. Или хотя бы, как минимум, делахь хӀинца-м дӀа ма ели аьлла хьайна хеташ йолу ойла тоьлуш хиллалц. И дӀа ца яьлла аьлла хетачул а. И гӀолехь ду хьуна боху. Цу тӀехь урок сацор ю вай, иншааллахӀ, тӀейогӀучу урокехь, шархь цунна хьадисан пайданаш хьахош чекхйоккхур ю урок. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.